Agus dè an cosnadh a bhiodh aig muinntir an taighe, an e baile fearainn a bh' ann, robh sibh a'... Uill, bha beagan. Bha. Bha iad ag iasgach. Bha iad ag iasgach. Bha. Agus bha m' uncail is m' athair ag iasgach 's an sin, nuair a dh'fhàs m' athair tuilleadh is sin, chaidh mo bhràthair, chaidh esan còmhla ri m' uncail is m' athair ag iasgach. Bha, bha. Bidh mi a' coimhead air an-dràsta, thig iad le lomach gun ach càil mar an àite iad. Yeah. Agus tha iad ag iarraidh dollar air. Chreid mise bho thaigh gu taigh, feadhainn mhòra mar siud, 25 cents airson trì. Dìreach, dìreach. Fìor mhargaidh a bha sin. Ghabh mi latha leis an eachdraidh a bh' againn, a' Chreisg. Thug na h-iasgairean agus m' uncail dhomh balair de lomach ùr. Is chreisg mi e, is chaidh e, fhuair mi rubber tyre wheels air a' wagon. Seadh, fhuair. Thall aig Miller air an Northeast, aig Fork, os cionn na Forks. Bha e a-staigh air Bay Road. Bha, bha. Is chuir e na tyres air a' wagon. Yeah. Dè an t-iasg eile a bhiodh iad a' faighinn an seo? Trosg, sgadan, bradan. Dè an dòigh a bh' aca air a' bhradan? Bha iad ga chreisg, dìreach, dìreach às an uisge, ris an stòras. Seadh. Malcolm Dan, às an MacLellan, his grandfather. Bha esan ga sealg, thug mise suas naoi bradain mhòra mar siud le coimhearsnach, so thug iad dhomh an t-each 's a' wagon, thug mi suas iad, dh'fhàg mi aige iad, 's uill, thigeadh an gillean 's gheibheadh iad am bit a bha bhuapa san stòr. Sure. Agus am bradan a bha seo, ciamar a bha iad gan glacadh ann? Lìon. 'S e lìon a bhiodh aca. Lìon. Gun a trì de lìon mhòr, is bhiodh iad an ceangal, bhiodh an run an ceangal ris a' chladach. Bhiodh. Agus thigeadh iad air an cuairt air an àite eile leis na bàtaichean 's gheibheadh iad e. Gheibheadh, gheibheadh. Thigeadh am bradan mun cuairt dìreach goirid gun a' chladach. Thigeadh. Agus bhuaileadh iad a-staigh gun lìon. Yeah. Bha fear MacKinnon, bhon Acarsaid, bha e ga iasgach, bha shanty aige air a' Mhaisis, agus na Abiel Boys, bha iadsan ag iasgach, bha an athair gan iasgach, chaochail an athair òg. Agus bha sin Simon MacKinnon, bho Saint Rose, bha esan ag iasgach bradan.